Mba'éichapa mitãnguéra, mba'éicha sykuéra, tuakuéra, mba'éichapa pene ko'ẽ? Ko árape ñame'ẽta guarani hína datos personales. Mba'e he'ise datos personales? Umi datos ñanderehegua jaipurúva hína ikatu hag̃uáicha ñande jajekuaauka lo mitãme jahecha mávapa ñande ikatu hag̃uáicha pono ojavy hikuái ha ikatu hag̃uáicha ñande ja'e hína che péva hína, upe hína la datos personales. Umi oje'éva ñanderehe añónte hína la datos personales. Personales he'ise che, ha la datos katu la información personal. Bueno, upe jahecháta ag̃aite. Chemandu'ase jey ko penendie mba'épa hína ñame'ẽ kuri ambue mbo'epýpe. Ambue mbo'epýpe ñande ñame'ẽ kuri pu'ae jurugua, A, E, I, O, U, Y. Umíva hína ha'e ñande pu'ae jurugua ñande jarekóva guaraníme. A ikatu hína jaipuru hína ñe'ẽ guaranimegua hína anguja, la letra E, tai E hína ikatu jaipuru eirete, I ikatu jaipuru ita, O ikatu hína óga, U ikatu hína úra, Y ikatu hína ype. Umíva hína ha'e algunas palabras ikatúva jaipuru ko'ã taikuérape, ko'ã pu'ae juruguápe. Bueno, ko'ág̃a jahechamína hína pe, jahechamíta hína pe datos personales. Ha'emi jeýta mba'épa hína he'ise datos personales. Datos personales he'i he'ise hína umi información che reheguaite ikatúva che amombe'u lo mitãme, ikatúva che amombe'u la héntepe ikatu hag̃uáicha oikuaa che heguigua, ikatu pono oja'y hikuái mávapa che hína. Pemañami ko ta'angáre, péa ko ta'anga che hína. Ha peteĩ datos personal che rehegua, peẽ pejapóta pende cuaderno-pe pende rehegua, ápe he'i che réra. Ha upéicharõ péa ko ta'anga hína ápe he'i che réra, máva he'i kóa ko máva hína péa, che, che réra hína, che upéicharõ che che réra ahaíta ápe Arnaldo. Péa hína che, péa che réra, péa che datos personal. Otro, otro dato personal che rehegua, che ary, ary he'ise años. Ñamoĩ chupe che areko siete años. Péa hína che che ary, pues che areko otro ary. Peẽ pereko seis entre siete años. Otro dato personal pende rehegua hína he'i che mbo'esyry, mbo'esyry he'ise grado, en qué grado está en la escuela. Hína he'ise upéicharõ Che aime primer grado-pe. Umíva hína ha'e alguno de datos personales ñande rehegua ikatúva jaipuru. Ikatu lo mitã oporandu nde, nde mba'éicha nde réra ha ere chupe. Mbovy nde ary ere chupe. Ha ne mbo'esyry ha upéi ere chupe. Upéichanteko, upéva hína la datos personales ikatu hag̃uáicha lo mitã ndekuaa entre que pono rekañy la gente-gui. Jajapomi tembiaporãkuéra ko'ág̃a. Péva hína ha'e ñane rembiaporã. Solamente un ejercicio, ápe he'i uno, ajapo che ra'anga ha ha'e mávapa che. Ápe ko korápe peẽ pejapóta pene ra'anga, van a dibujar su carita o su cuerpo, ¿sí? Ha upéi ápe he'i che réra, ápe pejapóta pende réra ijykére. Ápe he'i che ary, ápe pejapóta mboýpa pende ary, ¿cuántos años tienen acá? Seis o siete. Ápe he'i che mbo'esyry, ápe pejapóta mba'e grádope peime, primer grado o segundo grado o preescolar. Peẽ pejapóta ápe, peja peikuaáma mba'e grádope peime. Oĩ porã, espero las fotitos.